Musica Musica Adio Chanda buona Chanda buona Chanda buona è Olere To se se re Se se re Olere To se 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 re Oto Chia come vai Marocco Ma non mi attraverso il grasso quello che dire Giacomo va Non mi rabbio neanche se mi chiede il resto Auguri Giacomo Auguri Giacomo Fai buon viaggio Fai buon viaggio Io l'amore A Tony Che è andato in giamaica Tony E' andato in giamaica Nico Tony E' andato in giamaica Oh Oh Signore Che cosa ti ha fatto signore Diti Che mi deve aiutare Porco di dio Saluto a tutti i miei fans per sempre V metal Che